Madya, makanood kaiba si Ma'am Lalaine. Si Digong Dilaw. Istorya ni Maria Teresa O. Rabano. Si Digo, sarong aking lalaki. Paborito niya ang magparakawat. Ang gabos na kawatan niya, kolor dilaw. May robot, may ara-auto, eroplano, asin barutong dilaw. Sarong aldaw, pagmata niya, hinanap niya ang sa iyang robot. Dai niya nakukuakon sa inya na ibugtak. Mamundo si Digo, hulit na paborito niya ang dilaw na robot. Pagkaagi ng pirang minuto, nadangog niya ang sa iyang ina. Digo, Madya, dali, maipapahiling ako sa imo. Pagrani ni Digo sa iyang ina, nahiling niya ang sa iyang robot na natatahuban ng dilaw na kortina. Dai niya narisa ang kawatan, hulit pareho ang kolor kaini sa indang kortina.